Na zek nuam napi-in a zek thei lo mi tampi kawmkal ah, tuni-in ah Topa'n nang le kei hih bangin ah hun nuam a zang thei dingin ah hun phate hong pia bek tham loin cidamna hong pia in, i khut i khete hong viksak thei in ah, hih bangin ah eite hong kaikhawm ahih man tua Topa'n minthanna, vangliatna, pahtawinate tang tawntung ta hen. Halleluiah. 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 I phat Pasian in ah minthanna ngah ngiat hen la. Tuni-in ah eite phatna lellel tawh a lungkim Pasian ahih leh, bangzah takin ah phathuai a, bangzah takin ah pahtawihuai a, a siamte in phat ding, a pilte in phat ding, a haute in phat ding ci leh eite a kihel kha lo dingte i hi a. Ahi zongin ah Pasian in amah a phat ding pen mi deidan nei loin, amah a it, amah a lunggulh, amah a dangtakte khempeuh in ah phat thei hi ci-in ah, amah phat theih nading hun hoih hun nuam hong pia ahih manin ah, tua hangin nang le kei in ah tua phatna sung a kihel theite i hi hi. Halleluiah. Nuam ka sa hi. Tuni phatna biakpiakna sung i hunte tu ciangin ah, i paiziate kicing ka sa mahmah a, tha zong ka ngah a, lasakna, thungetna, Bible study a kipan vai khempeuh ah Topa ompihna ngah mahmah hi hang cih, a masa in zong kong pulak nuam hi. Tuni-in ah bang lungngai khawm leng ut ka hiam cih leh, Lai Siangtho malmalin zong gensuk leng zong hi napi-in ah, a diakin ah i nuntakna sungah Topa hong ompihna, khatvei tak ciangin ah i tel loh tak ciangin ah launa, linna le dipkuatnate in hong tuam thei ahih manin ah, tuate in zong Pasian i muh nading pan, Pasian i biak nading pan, i sep nading khatpeuh panin ah kisem ngam lo, kiton kha zel ahih manin ah, tuni-in ah a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Paikhiatna a lian 4 a neu 1 panin ah tawmkhat ensuk leng ka na lunggulh hi. Paikhiatna a lian 4 a neu 1 panin ah i etsuk tak ciangin ah, bang thu kigelh hiam cih leh, Moses, Pasian in ah Moses vangliatna pia ci-in ah thulu ah kigelh in, Israel-te a dingin ah Pasian in ah Moses hong teel in ah, sal hihna panin ah suahtakna ah a tonpih dingin Topa in ah tua a makai dingin ah Moses hong teel hi. Ahi zongin ah hih a teelna thu pen kuamah in ah thei nai lo. Israel mi khempeuh in zong thei nai lo. Amaute a paikhiatpih ding makai khat Topa in a teelsakna zong Israel mite in thei nai lo hi. Tuni-in ah Topa in i nuntakna sungah bangzah takin ah haksatna le lunggimna i thuak laitak, i tuak laitak, i phut laitakin ah, i mai a dingin ah Topa in na lianpi sem nuam ahih manin, i muan i suante tung pan zong hi thei, hi lo thei, i kim i pam ah bangmah in ah i simkhol loh khat tung pan zong hi thei. Tuni-in ah nang a dingin ah Topa in zing vaithak a hawm nop tak ciangin, Pasian in a zat nop leh va-ak zong zang ziau thei in ah, Pasian in a zat nop bangbang sing le suangte zang ziauziau thei ahih manin, tuni-in ah nang a dingin na haksatna, na lunggimna le na tawlnate khempeuh Topa in a vengsak dingin thu khat, nengcik khat zong hong hi kiau lel ding a, tua sungah Topa hoihna aman nang hong telsak nuam ahih manin, hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, Moses nuntakna Topa in hong teel in ah, bang ci hiam cih leh, va pai inla, Egypt gamah ka mite haksatna thuak in ah a om mite, haksatna panin ah gam nuamah paikhiatpih nuam ka hih manin, tuate a dingin ah makai dingin nang kong teel hi, ci-in ah Topa in Moses hong hopih hi. Tuni-in ah Topa hopihna khat ciatin za ding hi hang. I innkuan a ding, i mimal a ding, i masuan a dingin ah Topa hopihna za ciat ding hi hang. Tua hileh tua Topa hopihna i cih inah thakhat inah i masuan ading inah i goal pen thakhat inah hong tunpih pah hiam ci leng hong tunpih dek suai lo hi. Topa in Moses teel napi inah Moses i a sep ding kikalah haksatna le ama luangna leng lauhuai mahmahna munah Topa in koih zen hi ve aw. Tuni-ah nang ading inah haksatna tampi om ding hi. Topa in Moses hong teel, hong hopih. Moses bangci hiam cih leh a neu 1na ah, tua ciangin Moses in dawngin, ahi hangin amaute in kei hong um loin ka thu hong ngai lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in nang tungah Topa hong kilang lo hi, hong ci ding uh hi, a ci hi. Tuni inah i lungsim i puakzia pen a huampi inah hih Moses i lungsim puakzia zong a puate hi a ngei. Pasian inah nang le kei pen a sem thei ding, a pai thei ding, a bawl thei ding, a bawl zo ding, a sem zo ding, a kuan zo ding inah Topa in nang le kei pen thahatna hong pia hi ve. A photphot inah ei pen a thahatte. Ahi zongin ah tua sungah i nuntakna pen i galpa i dawimangpa in ah tua sungah lausak ding, pai ngam lo ding, sem ngam lo ding, kuan ngam lo ding cih pen i galpa i nasep ahih manin tua sungah i galpa in hong zo zaw zel in ah, lai-atpa khat in ah bang ci hiam cih leh, dawimangpa hi leng, kei dawimangpa hi leng pen ka sep ding ahih leh, thu um mite in ah thungetna a pai ding uh tak ciangin ah ka khaktan ding a, tua Topa tawh kiho dingin ah hun a lak sawm uh tak ciangin ah ka khaktan masa pen ding hi ci-in ah, thu um mi khat in ah dawimangpa hi leh a sep masak ding genkhia hi. Bang hang hiam cih leh thungetna in vanglian hi. Tuni in ah Moses pen Pasian in teel in, a teel tak ciangin ah Moses lungsim ah, aw, Topa kei nong teel. Hih mi hih zah a kaikhawm ding le hihte a paikhiatpih dingin ah, hihte in kei thu pen hong mang dek suai lo ding hi, hong um dek suai lo ding hi a ci ahi ve. Tuni in ah Pasian thugen ding khawng, Pasian nasem ding khawng ahi zongin ah, kei leltakin ah bangci bangin ah Pasian na sem thei ding ka hiam i ci kha ding, ci kha ding hi a. Ute naute, tuni in ah Topa in eite sungah ama i vangliatna hong piak khit nungsangin ah hih nasepna eite in ah hangsan takin i sep ngam dingin ah Topa in hong deih hi. Tua hi leh hih nasepna i cih in ah bang hi ding hiam i cih tak ciang, tampi zong i thei khin a, i hihna i omna khempeuh ah Jesu hong gupkhiatna lungdamna thu pulak in ah, vangam tun theihna Jesu lampi bek ahihna i pulak khiatna zong Pasian nasepna hi a, Pasian nasepna masa penpen in ah Jesu hong gupkhiatna lungdamna thu pulak khiatna ahi hi. Tuni in nang le kei in ah tua pen a sem theite i hi a. I nuntakna sungah Moses bangin ah, aw, ken hih ka pulak khiat hangin ah kua'n kei hong um ding hiam? Kua in ah kei thugen um ding hiam? Kua in ah kei thugen pen hong zui nuam ding hiam ci-in ah ngaihsun kha ding hi hang. Ute naute, Topa in hong sawl a leh kuankhia in. Topa in hong sawl a leh, Topa in hong hopih a leh sik inla, na kalsuankhia inla, kithawikhia in. Topa in gualzawhpih ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Moses i lungsim ah ahih leh, kei hong um loin ka thu hong ngai lo ding uh hi. Ama ngaihsut pen bang hiam cih leh, hih Israel mite khempeuh a makai ding ahih leh, mipil misiam, mihau mipilte in thu gen hen la, hihte in ah, tua mite tungah Pasian hong gen tua bang tua bang hi, paikhia ding hi hang ci-in ah gen leh um ding hi a ci ahi ve Moses ngaihsutna. Tua pen en zong a huampi in ah mihingte in i puak i lungsim hi. Ahi zong Topa i hong piak lungsim pen tua hi loin, Topa hong piak lungsim ahih leh pai ding, sem ding. Halleluiah. A nuai-ah bang om hiam cih leh, Topa in ama kiangah, na khut sungah bang om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ciangkhut, ci hi. Tua ciangin amah in, lei-ah lawn in, a ci hi. Tua ahi ciangin amah in leilakah lawn a gulpi khat a suak hi. Tua gulpi kiang panin Moses tai hi. Ahi hangin Topa in Moses kiangah, na khut zan inla a mei-in man in, ci hi. Tua ahi ciangin amah in a khut zanin man a, ama khut sungah ciangkhut a suak kik hi. Tua ciangin amah in amaute in a up theih nadingin Topa amaute Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian nang tungah hong kilang khin zo hi, a ci hi. A neu 6na sim lai ning. Tua ciangin Topa in ama kiangah, na khut na ang sungah koih in, ci kik hi. Amah in a khut a ang sungah koih hi. Amah in a lakkhiat ciangin a khut phak a, vuk bangin a paak hi. Tua ciangin Pasian in, na khut na ang sungah koih kik in, ci hi. Tua ahi ciangin amah in a khut a ang sungah koih kik hi. Amah in a lakkhiat kik ciangin ama ci le sa dangte mah bangin dam kik hi. Hih pen tha ngah mahmah ka hi ve. Moses ading Topa in keelna tampi nei hi. Israel mibup adingin a keelna Topa in Moses tungah gen hi. Israel mibup suahtak nadingin Topa in Moses tawh zing vaihawm hi. Tuni-in na innkuan adingin, i minam adingin, i minam sungah, i pawlpi sungah kha khanlawhna lianpi hong om nadingin, suahtakna lianpi hong om nadingin, i pawlpi sungah ahi a, i innkuan sungah ahi a, i zi i pasal i tate ading ahi zongin kikhelna khat teitei a om nadingin Topa in nang tawh zing vaihawm khawm nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa zing vaihawm khoppihna ahih naknak le neu hi lian hi ci om lo. Mihingte khak zawh zong om lo. Bangzah takin a mi in gina kei henla, mite i simmawh khat ahi phial zongin Topa geel ahih naknak le kuaman kikhaktan zo lo hi. Tuni-in nang adingin Topa in zing vai thak hawm nuam ahih manin mi tampi tak adingin phattuamna, mi tampi tak adingin nang pen na hoih sempa, na hoih semnu hong hisak nuam ahih manin na muk na kam Topa in hong zang nuam ngiat hi. Ute naute, Moses nuntakna i et tak ciangin Moses in bang ci hiam cih leh, kei thugen pen hih mite in um lo ding hi. Tua ahih manin Topa bangbang ahi zongin ci-a a nial. Hong nial tak ciangin Topa in bang ci hiam cih leh, tua leh na khut sungah bang om hiam? Moses in a khut ah ciangkhut. Ciangkhut i cih pen a diakin hih ei lam bangah pen i pute in a diakin i pute bangin ciangkhut zangin, ciangkhut pen a thau a tawl tak ciangin ciangkhut tawh kinang hi. Tu-in a din duh tak ciangin ciangkhut tawh kingam in, a ciangkhut tha tawh zong ding hi. Lam a pai ding tak ciangin a puk dekna pan ciangkang tawh, a ciangkhun tawh kithau in lam pai hi. Tua ahih manin ciangkhut i cih pen i tha hong dawn leh i tha langkhatah a ding ciangkhut hi ci leng khial lo ding hi hang. Tua leh hih munah Moses i ciangkhut, Topa in bang ci hiam cih leh, tua leh na khut sungah ciangkhut lawn in a cih tak ciangin a khut sungah ciangkhut pen Moses in hong lawn a gul hong suak hi. Gul hong suak tak ciangin Moses in lau in hong tai hi ci. Tua khit tak ciangin Topa in hopih leuleu Moses kiangah, tua gul pen a mei pan man in a cih tak ciangin a mei pan hong man in a ciangkhut hong suak kik hi. Hih mun pen bang tha ngah ka hiam cih leh, ciangkhut i cih in mite adingin i tha hong dawn mahmah ciangkhut hi. Tua hi leh i nuntakna sungah i zi, i pasal, i tate, i nu, i pate, eite ading ciangkhut khat mah na hi hi. I zite ading, i pasal ading, i tate, i nu, i pa adingin ute naute ciangkhut vive hi hang. Pasian adingin, Pasian gam le lei adingin, i pawlpi adingin nang pen ciangkhut khat hi ci-in, kei zong ciangkhut khat mah bangin Topa in hong zatte i hi hi. Tuni in ah Topa adingin ah i nasepna, Topa ading i sepkhiatna, Topa ading i kuankhiatnate, ute naute, Topa in hong guaksuaksak lo ding a, ni khat ni tak ciangin ah Topa in na nasepna a phi a gah hong musak teitei ding a, na muhsa thu tampite banah na muh lai ding thupha Topa in a banbanin ah hong attosak ngiat ding hi. Halleluiah. Ciangkhut na nuntakna, nang pen ciangkhut. Na zi ading ciangkhut, na pasal ading ciangkhut. Moses ciangkhut pen hong lot tak ciangin ah gul hong suak. Tua hi leh hih gul Moses hong muh tak ciang hong lau in ah hong tai vat. Hong tai tak ciang Topa in hopih. "O Moses, tai ken. Tua gul pen a mei pan man kik in," a cih tak ciangin ah Moses a mei pan hong man kik in. A ciangkhut pen, a gul pen ciangkhut mah hong suak kik hi. Tua pen khatna a na lamdang. A nihna, Topa na lamdang Moses in ah Pasian a muanbeh nadingin ah hong lak in ah, na khut na angah koih in. Moses in ah a khut angah hong koih tak ciang a khut pen hong phak in ah vuk bangin ah a khut hong kak dekdak hi ci. Moses khut pen hong kak dekdak, hong phak ahih manin a cih nading thei lo. Tua hi leh Topa in ah bang ci hiam cih leh, "Moses aw, na khut pen na ang sungah koih kik sin aw," a cih ciang a khut pen angah koih kik in a ngeina hong bang kik hi. Tunin Topa na lamdang sepna nang tungah tampi hong lah om ding hi. Topa hoihna, Topa nong ompihna, Topa nong hopihna na zak tampi om ding hi. Sunin na sun man na zal mangah Topa hong hopihna tampi na zak om ding hi. Tunin ah Topa in ciangkhut zat bangin nang hong zang nuam ahih manin, tunin ah na haksat laitak na lengin tua na haksatna mah panin Topa in ama vangliatna hong musak nuam ahih manin, tua haksatnate sungah Topa in ama vangliatna tawh tua haksatnate hong kantan topih ding a, Moses adingin ah a khutte a phakna panin ah damna ahi zongin, ciangkhut gul panin ah ciangkhut suahkikna vangliatna a muhsak mah bangin, Topa in nang adingin ah nang pen mi tampi takte adingin ah Topa in hong zang nuam ahih manin, Topa in tuni in nang pen nang tawh zingvai thak hawm nuam hi. Topa in nang tawh zingvai thak gel nuam hi, ci-in ah a masa in ah pulak nuam hang. Hih thu a nuai i et suk tak ciangin ah Topa in ah bang na gen beh lai hiam cih leh, Moses, na na ngai lai in ci hi ve. Tua hi leh nang, ken nang kong zat pen mite in ah nang hong muan loh ding le mite in na thu hong man loh ding a lau ciang na hih leh na na ngai sin aw. Hih bangin ah na lamdang kong lak a, hih a khatna lak inla, gen inla, ahih kei leh hih a khatna a muhna tungtawnin, ahih kei leh a nihna ah hong um ding uh hi. A zenzen in ah hong up kei uh leh ci. Topa in ah reserve khat pia lai a, Nile gunpi panin tui tawi inla, Israel-te muhna maitangah lei-ah sung in, tua na sun tui pen sisan in piang ding a, ci-in ah Topa in a na lamdang bawl ding pen Topa in khatvei gen kik lai hi. Tua pen a thumna hi-in ah, tua pen Topa in ah Moses i a muan nadingin ah a na genna a thumna hi. Hih thu teng i et suk tak ciangin ah Topa in Moses pen zang nuam ahih manin, mi tampi takte adingin ah Topa in Moses pen ciangkhut zat bangin zang nuam ahih manin ah Topa in teel in ah amah hopih mawk hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu Kumpa le Honpa in i san khit tak ciangin ah eite pen mi hampha mahmahte le midikte le mihoihte i hi a, man a kiseh thei lo, a tam man mahmah, gul le kham tawh mite a kitehkak thei lo, a vang a man nei mite i hihna. Denin ah Pa Khup Non zong a Lai Siangtho ah hong gen khin in ah, Mate 16:26na ah hin nei veng aw. Hih leitung na khempeuh pen na nei phial zongin ah, na nuntakna na suplawh leh bang hiam a kimetna. A nihna ka gen noppi, i nuntakna in a man nei mawk hi. Tua ahih leh man nei ahih leh i man neihna pen kuan man hong neisak hiam? Man hong neisak pen ei le ei man a kineisak hiat lo hi hang ei. Nang man nei ci ei, kei man nei ngei i kicihna pen ei le ei i kipiakna tawh man neite i hi kei a. Topa nang pen man nei hong cih manin man nei na hi a. Topa in kei pen man nei hong cih manin a man nei ka hi hi. Inn kilam in ah, hih biakinn building pi a kilam tak ciangin ah, kuan a man ding thei hiam cih leh, a lam engineer te pen a man ding thei ahi ve. Hih munah bilat mi bangzah kizang, okhe bangzah kizang, sik bangzah kizang, sing bangzah kizang, suangte bangzah kizang. Hih biakinn sung a kizang vanlehnate ahi zongin ah, thatang bangzah kizang, a kizang khempeuh tuat in tua tawh a met ding le a manzah ding teng tuat, a tuat thei pen a sem a bawl engineer te bek in ah thei hi. Tuni in ah nang le kei hong bawl pen Topa hi a, Piancil a lian 1-na sungah eima lim eimah hong sun in ah bawl ni ci-in ah pasiante kiho hi. Piancil a lian 2-na sungah leivui la in ah mihing bawl a ci. Tua nang le kei hong bawl pen Topa hi a, tua hi leh i man neihna, nang man nei, hua man nei, hua nu man nei, hua pa man nei ci-a man nei i kicihna pen nang le kei kicihna le nang le kei i kikoihna tawh man nei i hi kei a, Topa nang man nei hong cih manin, Topa bawl na hih manin a man nei na hi hi. Halleluiah. I nuntakna sungah khatvei tak ciang i lungkiatna, i thanemna, i beidonna ki-ultungsak kha thei zel hi. Tua tungah kingal loliang thei zel. Mihing i hihna tawh khatvei tak ciangin ah thanemna le vai tuamtuamte in ah hong om tak ciang, aw, ka biakinn pai ding, aw, ka thunget ding, aw, ka Lai Siangtho sim ding, aw, tua takah ka pai ding, aw, ka nat veh ding, aw, ka khualsit ding, i lawpna bei zo ahi ve. I pumpi i kim luat le vai i buai luat ciang. Tua hi leh tua hun tak ciangin ah Topa itna pen a bei hiam i cih tak ciang a bei hi dek suai lo. Eimah le eimah Topa in man nei hong cihna pen kimangngilh khavat zel i hih mana, eimah le eimah pen i biakinn pai ding khawng i thadah vat, i thunget ding khawng thadah vat, i lasak ding khawng thadah vat, i lasin ding khawng thadah vat. Kei bang a diakin ah tu, ko, kei ci kin ko ci ning in ah. Tu sung bang pen nitak, Sani ni nitak pen kikhop haksa mahmah. Kikhawm zo mengmeng lo tu sung bang. Kikhawm ding pai ding ci leng pai hun tata pen, naupangte an piak kul maw, daileng maw, bangngia maw, hong kap maw, bah hong khengkhang zel in ah. Hih teng pen a nawngkai mahmahna thei kai ve. Tua hih takah nu le pa tengin na thuaksa uh mete. Ahi leltak na leng zong pen ei a dinga a van gik lua ahi lo hang, biakinn i pai theih nading a nengno khat hi hong dal thei ahihna pen, ahi nengno khat na lengin biakinn i pai theih hong dal thei cih pen phawk kikkik, phawk kikkik ahi ve. Ute naute, i hihna khempeuh ah i hih zawh loh laitak na lengin Topa itna pen kiam lo bei loin, Topa in man neiteh hong cih pen a bei hi loin, Topa in man hong piaksa, hong ciangtansa pen kiam ngei lo hi. Nang pen a vanglian le a minthang le a thatpa in ah Topa in hong bawlsa ahih manin, tua pen kiam loin ah Topa hoihna, Topa hihna pen na sungah, nang sungah a omsa hi ci-in ah gen nuam hang. A tawpna dingin ah hun tampi la kei ni in ah, Mate a lian 16. Mate a lian 16, a neu 13na. Peter in ah Jesu a muhna tawmcik khat hong gen nuam va cing in ah. Hih pen i nuntakna sungah a thupi mahmah khat hi dingin ah ka na um mah hi. Peter in Jesu thu a genna ci-in ah thulu a kigelh hi. Jesu le nungzuite hong kikhawl in ah, mi tampi tak adingin ah Jesu in ah kha an hong vakin, leitung an hong vakin, gilkialte ading, dangtakte ading Topa in ah, Jesu in ah mi tampi tak ading kha an hong vak, leitung an hong vak kawikawi, hong vak kawikawi hi. Na lamdangte hong bawl in ah hih bangin hong pai kawikawi tak ciangin ah, mi tampi takin a san mah bangin mi tampi takin sang zo lo uh hi. Tu laitakin ah, ei, a zaw deuh in ah, biakna sungah lam le dian, seideina cih khawngah, nuam a sa pawlkhatte adingin, pawlkhatte in ah, uang lua sang, uang lua a kici theih dan mah a mete. Pasian phatna, sang lua deuh viau, uang lua deuh viau, kici thei in ah. A beisa tuma i pate hun, i pute hun lai ci mai ni. Inn lam bangah hileh tua i latom note sa in ah, khut kibeng in ah, kihoi mete. A video khawng le a man khawng en leng, mante khawng bang zong khala bang om nai mel lo. A hawtte bang pen khut beng cianga a kihoi ciang. Tua pen phatna biakpiakna a nasia mahmah. Hong paito, hong paito, khun kikhelto, hong kikhelto in ah. I nute hun sung mah in ah, lam le dianna hong omto in ah, lasa in ah, biakinn ah kikhop tak ciangin ah, a mai-ah kilam in ah, kiseidei ziahziah in ah, khuang kitum in ah, keyboard-te tawh, guitar-te tawh lam in ah, diang in ah, hih a laizang tengah, tua lai pen kitawn dian nai lo. Kipai diamdiam mete ci hong i omna ah dian ahi zongin ah, phatna hih theih bangin ah phatna kinei hi. Tua khit tak ciangin ah, a zaw deuh ah tua, kei khang ciangciang pan ci ni in ah, dianna, lam le dianna hih tawn dian lam khawng le, dian bang khat tua lam hong uang mahmah maw. Tun tua khit ciangin ah bang hong uang lai hiam cih leh, i khangthak lamte in ah, ei pawlpi bang khangthakte in hong zang nai lo. Khangthakte in bang zang hiam cih leh, Pasian phatna pen rap la sa ziahziah, rock dan a hong sa ziahziah ta uh ei ve. I ngaih cil in ah, i zak cil in ah, zak nop het lo. Bang hang hiam cih leh i zak pen en tua lapai dan i zak pen bang hiam cih leh love song khawng mete, itna la, hua ngaihna la, hua ba ngiatte pawl khawng ahih cianga tua aw tawh hong kisak ciangin ah, oi, zak nop kei si ci khat i lungsim ah nuam kisa lo e. Ahi hang a malte i ngaihngaih tak ciangin ah Topa phatna mah, hong sa in ah tua i khangthakte, state dangah pawlkhatte bangah pen amau tua rock dana, rap, rock i gen, rap dana, rap la dana hong sa in ah, hong diang changchang ta uh ahi ve pawlkhat pen. Ka gen nopna in bang om hiam cih leh, tuhun tak ciangin ah Kha Siangtho nasepna le Pasian nasepna, Pasian phatna biakpiakna i cih pen ciangtan om thei lo in ah, ei sanzawh ciang le ei muh cianga Pasian phatna ciang hi nawn loin, tu laitaka ei sanzawh ciang pen tua i pate in sang zo lo. Tua i pate sanzawh pen i pate, i pute in sang zo lo dan mahin, tua ei sanzawh lohte pawl pen i khangnote in nuam hong sa in, tun i khangnote in, rap danin hong sato, hong sato in ah Pasian phatna biakpiakna sungah nuam hong sa in, tua khit ciang bang dan hong pai lai tam thei lo. Ahi hang Pasian phatna vive hi. Tua dan mah in ah Jesu le nungzuite Galilee gam sung tengah hong vak, hong vak uh a, Jesu in ah amah ahihna, Pa ahihna, amah lampi bek ahihna, amah kumpi ding ahihna hong gen in ah hong pulak in ah hong vak, hong vak in ah thu hong gen hi. Mi tampi takin zong um in ah, mi tampi tak mah in zong amah sang zo lo uh hi. Tua laitakin ah Topa Jesu in nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, mite in ah mihing tapa keimah bang hong ci hiam, bangin hong mu hiam, ci-in ah question khat hong dong kiukiau hi. Tua laitakin ah nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, aw Topa, mite in ah nang pen Johan hi hong ci hi. Johan i cih pen Jesu a pai ma a kamtaipa hi a, lungdamna thu gen mah, gupkhiatna thu gen mah, amah pen mi tampi tak adingin ah thupi a sak mahmah uh mi khat ahih manin amah pen Johan hi a ci hong om in ah, Elijah hi, Elijah zong pen mi tampi tak mah, mite nungzui a ngah le mi tampi a upna lamdang tampi a bawl khat mah ahih manin, hih takah Elijah hi ci-in ah thupi a sakna uh hong gen in ah, pawlkhat in Jeremiah hi ci-in ah, pawlkhat in ah kamsang tuamtuam hi ci-in ah a muhna uh hong gen tak ciang, Jesu in hi kei zong ci lo, hi zong ci lo. Tua sung panin ah Peter in ah bang ci hiam cih leh, aw Topa, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih, Jesu Khrih, Pasian Tapa nangmah na hi hi, ci-in ah hong gen tak ciang, Jesu pen a lungdam mahmah hi ve. Tua na gen pen man hi, ahi zongin tua pen nang pilna tawh na theih hi lo a, ka Pa in hong theihsak manin, ka Pa in hong hilh manin a thei na hi hi, ci-in ah Topan Peter gen hi. A photphot in ah Peter tungah Jesu lungdam ci-in ah gen nuam hang. Tua hi leh hong paito in ah, 21na panin ah Jesu a sih ding genkhol thulu hong pai a, a neu 23na panin ah tak ciangin ah, hih thu pen Jesu in ah a mailam hun ding le Topa gelsakna thute aman thei khin ahih manin, hih thupiang ding teng hong gen, hong gen in ah, kei pen ka si ding a, tua bang, tua bangin hong kithat ding a, singlamteh tungah hong kithat ding a, tua bangin ah, ka luangte hong kiphum ding a, tua bang ka thokik ding ci a thute a vai, a mailam hun ding khempeuh hong gen tak ciang, Peter in za thei lo. Peter bil ah thalkiat. Bang hang hiam cih leh Peter te ngaihsut pen tua hun na lengah amau in leitung kumpi ding mah na ngaihsun lai mawk hi. Tua leh Peter in ah bang ci hiam cih leh Topa hong tai in ah, Topa, tua bang peuhmah gen nawn ken, hong cih tak ciang, Jesu in bang ci hiam cih leh, Satan, Satan aw, ka nungah om in. Hih na ngaihsutnate Pasian ngaihsutna hi loin mihingte ngaihsutna ahih manin ka lam a hong khaktan ding a suak hi. Mihingte ngaihsutna ahih manin ka lam a khaktan ding ci hi. Tuni-in ah Pasian i makaihna ngah kha lo-in ah, Moses bangin ah Topa nang nong tonpih kei leh ci lo-in ah, eimah le eimah mah mete i hihna khat tawh i masuan ding khat, i geelna khat peuh i tai tak ciang kitaikhial nuam mahmah, kitaikhial nuam mahmah. Ahi zongin ah Topa lamlahna a ngah mi in, Topa makaihna a ngah den mi khat in haksatna a tuak hangin puksuak loin thokikin a masuan Topa piak vision, Topa piak nasep pen tangtakin ah sem zo kik hi. Halleluiah. Satan, ka nungah om in, ci ngiat hi Jesu in. Den in ah Jesu in ah Peter pen pakta hi. Peter aw, na thugen man hi, nang pen Pasian in ah pilna hong pia ahih manin ah, a phi na thei hi man hi. Thupi mahmah teh. Hih lam leuleu ah bang ci hiam cih leh, Peter, nang pen Satan ka nungah om in. Thu hong paito, hong paito. Tua leh Jesu hong si in ah, ni thum khit ciang hong thokik in, van hong kai in ah, van hong kai khit tak ciangin ah nungzuite in ah tua Jesu nasepna masuan sem dingin hong kalsuan uh tak ciang haksatna tampi hong thuak uh hi. Jesu a om lai in ah a nasepna uh ahih leh a muanpa uh om ahih manin Jesu in ah amaute a dingin ah haksatna panin ah Topa in zingvai hawmsak letlet, sepsak letlet. Tuipi tungah, khuamial lakah, oh, sikha hong pai ei, lau ang ei. Topa in ah amaute honkhia ei, huihpi daisak ei, tuihualte daisak ei. Jesu tawh a kikholh lai un ah Jesu in amaute haksatna khempeuh phisiansak letlet, phisiansak letlet, letlet hi. Ahi zongin ah Jesu van hong kah khit tak ciang Jesu sep bangin ah a sepsak ziahziah ding nungzuite adingin ah mi om nawn lo hi. Nungzuite in haksa hong sa uh hi. Nungzuite thuak bangin ah i thuak hun om ding hi, ute naute. I lungkiat hun tampi om ding hi, i thanem hun tampi om ding hi. Nungzuite adingin ah Jesu a om nawn loh hang, Jesu in ah ama mi ahi, ama nungzui Jesu, Jesu nungzuite adingin ah nusia bik beek le taisan le nungngat nawn lo cih bang nei peuhmah loin, Jesu in a mite adingin Hupa Kha Siangtho paisak in, Sawltak a lian 2na sung i et tak ciangin ah thu um mite hong kikhaikhawm in ah, thu um lote bawlsiatna le haksatna tampite sung panin ah amau zong laupipi mah in ah inn sungah kikhawm in, tua Topa hoihnate lungngai khawmin Pasian phat khawm omna sung pan Kha Siangtho nasepna nasia takin ah van panin ah hong om in, inn sungah kikhawm khempeuh meikuang bangin ah lei, ai lo, lei bangin ah meikuang mete hong leng in ah, tua in ah mikim pen sukha ziahziah, sukha ziahziah. A sukha khempeuh pen amaute tawh nalamdang piang ziahziah, piang ziahziah in ah, tua ni a kipan thu um mi pen kibehlap ziahziah in ah, tua munah thugen pen Peter na hi citciat hi. Tua hi leh Peter nuntakna a mailam i et tak ciangin ah aman bangteng na tuak hiam cih leh, a masa in ah Topa pahtak mahmahna zong ngah kha hi, lungdam mahmah inteh. A Topa mah in dawimangpa, Satan ci-in ah nialna ka nungah om in, ci-in ah Topa i kampau a zaknop het lo ding zong za kha hi, kha mahmah ding hi. Ahi zongin ah Peter mah zangin ah Topa in mi tampi takte adingin ah Peter zangin tua munah nalamdang lianpi hong sem hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah kha i sak mahmah, dawnhak i sak mahmah, nekhak i sak mahmah i nuntakna sungah, i kim i pam ah, i pasal tung pan, i zi tung pan, i lawm i gual tung pan, i siate tung pan, i makaite tung pan, kim le pam khat peuhpeuh pan i zak khak zong om kha ding hi. Ute naute, tua in ah nang adingin na lampi Topa in a hoih zaw in hong sialsakna hi ding a, tua in ah Topa in nang adingin ah a lamdang ama hoihna hong muhsak nading hi zaw ding hi. Halleluiah. I nekhak mahmah, i valhak mahmah thu le late i tuak i zakkhak tak ciang, aw Topa, kei adingin nong sepsakna, kei adingin nong zawhsakna, kei adingin ah hih bangin ah singlamteh tungah kikhai in ah, linglukhute khu in ah, tuikhate dawn in ah, haksatnate thuakin na omnate, kei adingin ah bangmah cih tham kei. Hihte khong tawh ka teh tak ciangin Topa bangmah cih tham kei lua. Topa, hihte khempeuh nang nong zawhsaksa hi, ci-in Topa mai-ah ap in hi peuh leng Topa in i masuan le i mai khempeuh, i haksatnate khempeuh a phi a banban hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungzuite a dingin ah Topa in zingvai thak hawm den hi. Tuni na nuntakna sungah Topa in zingvai thak hong hawm den ding hi. Na haksatna, na lungkiatna, na cihmawhna, na gentheihna, na mangbatna Topa hopih in. Topa pen ihmu ngei lo, lusu ngei lo in ah hong kem den hi. Pasian mai-ah kicing na kisak loh laitak na lengin Topa in, aw ka ta aw, ci-in ah Topa in nang hong sam den hi. Topa awnem i zak ciangin ah, aw lungdamna khituite, aw Topa awnem zak tak ciangin ah, Topa kei leltak, aw Topa kei leltak nong hopih, kei leltak nong sap, kei leltak na awnem nong zaksak ci-in ah lungdamna khitui in ah hong zui zaw ding hi. Halleluiah. Mimal kim Topa in hopih kim ciat hen la, mimal kim i nuntakna sungah i haksatna, i beidonna le i mangbatnate khempeuh Topa zingvai hawmna mah in ah hihte khempeuh hong zawhpih ngiat hen la, sun mang zan mang sungah Topa hopihna le Topa kammal sungah thungetna sungah Topa ompihna a thak in ah i mimal nuntakna, innkuan nuntakna hong tuam den hen la, amah ompihna in ah mimal kim a thak in ah hopihna thak mah tawh hong ompih ciat ta hen. Tawpna thungen ding om mete. Lungdam ei le.